Hi and welcome to the session. In today's session, we'll talk about the poem Eid, written by Alamgir Hashmi, a Pakistani English poet. The poem titled as Eid, and we know that Eid is a religious festival that is celebrated in the Muslim world. And there are two occasions in the Islamic calendar when Muslims around the world celebrate Eid. The first one is Eid al-Fitr, that is celebrated at the end of the holy month of Ramadan, when Muslim complete 30 days of fasting. And the second occasion of Eid is Eid al-Azha, that is at the 10th of Zilhijjah, when Muslim complete a tiring obligation of Hajj. So far as the Eid of this poem, or the concept of Eid celebration of this poem is concerned, it is Eid al-Fitr because there is a reference of vermicelli thing, that is a traditional Asian sweet dish which is usually prepared on the Eid al-Fitr, which is celebrated at the end of Ramazan. वर्मिचली को हम उर्दू में सवैयाँ कहते हैं, और ये सवैयाँ खुसूसी तौर पर छोटी ईद या जिसे मीठी ईद कहा जाता है, इसी से ही एसोसिएटेड है. So before moving on to the analysis of the poem, let's go through the text first. Perhaps Eid is more than the vermicelli thing I was spoon-fed to believe. In the mosque in this morning, I promised God to bend my knees another 4 times. My fellow knee benders raised offertory to cushion the prayer keeper, so expiate the neglect he suffered on the wooden bench. Outside, the beggars buttoned hold us. Eid could not anchor in their corduroy cheeks. How can these spindling shapes be blotted out from the face of the morning? I had left behind my blotting paper the last day at school. The master said in holidays there was no danger of staining. I was convinced. But question hovered like flies over my plate as we began to eat. My father said, "Watch that." I held the shining spoon to my mouth, looking for my face in it. So far as the overall structure of the poem is concerned, it is written without following any rhyme scheme or meter. Even there is no punctuation involved in the poem. So we can say the poem is written in the form of free verse without bothering to follow certain meter or rhyme scheme. Although the poem is very simple and it is written very simply, but it has a deeper thought that is related to the celebration of Eid. What is the philosophy of Eid? The philosophy of Eid is not just merrymaking, or it is not just preparing vermicelli and offering vermicelli to your neighbors and your guests. It has something beyond that. Now we see the poem stanza by stanza and see how these stanzas are constructed and how these stanzas are significant, what messages they convey, and how these messages are interlinked with each other. The first stanza, perhaps it is more than the vermicelli thing I was spoon fed to believe. In the mosque this morning, I promised God to bend my knees another 4 times. So the very first line that challenges a traditional idea of Eid. ईद का मतलब होता है खुशी मनाना.
تو اس کا ٹریڈیشنل سینس بھی یہی بنتا ہے کہ عید میں ہم نے صرف خوشی ہی منانی ہوتی ہے، اور خوشی منانے کے لیے ہم نے سویاں بنانی ہے اور سویاں بانٹنی ہے اور اپنے مہمانوں کو سرو کرنی ہے سویاں. تو پوئٹ یہاں پر اس نوشن کو چیلنج کر رہا ہے، نگیٹ کر رہا ہے کہ اٹ از ناٹ جسٹ اے ورمیچلی تھنگ، اٹ ہیز سم تھنگ بیانڈ دیٹ. ایک چیز یہاں پر ایک اور ذہن میں آ رہا ہے کہ جو عید کی پریئر ہوتی ہے اس کے لیے کوئی اذان نہیں دی جاتی، ٹھیک ہے، اور عید کی نماز کا ایک اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو 7 یا 7:30 بجے نارملی جو ہے ان دنوں میں، جیسے ریسنٹلی ہم نے عید آبزرو کی تو یہی ٹائم تھا، لیکن اس کے لیے کوئی عید کی نماز کے لیے اذان نہیں دی جاتی، جبکہ سارے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور وہ ایک اس کو اپنا ایک اوبلیگیشن سمجھتے ہیں، لیکن یہ اوبلیگیشن ایکچولی تھینکس گیونگ پریئر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جس میں ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم نے ایک مہینے کی جو آرڈوس جو ہماری اوبلیگیشن تھی، جو ٹائرنگ اوبلیگیشن تھا فاسٹنگ کا، اور اس کے بعد ہم اب اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو جب شکر ادا کرتے ہیں تو پھر ہم پرومس بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ ہم نے جو اللہ تعالیٰ کی جو ابھی جو فرض نمازیں ہیں، ٹھیک ہے، وہ ہم نے لازمی پڑھنی ہے. اگر ہم لوگ نفلی یا شکرانے کی نماز پڑھ رہے ہیں تو ہم نے اپنے فرائض کو بھی پورا کرنا ہے. اسی لیے ہم پرومس بھی کرتے ہیں کہ ہم نے فرائض کو پورا کرنا ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر اس کو میں دیکھتا ہوں کہ عید از ناٹ آبزرو فار جسٹ میری میکنگ اینڈ انجوائنگ ڈشز. عید پھر از ناٹ اے یوزول پریئر، نو کال فار پریئر. اٹ از اے تھینکس گیونگ پریئر آفٹر an arduous obligation of fasting, in which we promise our God for observance of 4 times prayers. پوئٹ یہاں پر یہ کہہ رہا ہے کہ I was spoon fed to believe. اب یہاں پر اس لائن کی کیا سگنیفیکنس ہے؟ کیونکہ یہ جو نوشن ہے، جو ٹریڈیشنل نوشن ہے عید کا، دیٹ از ایسوسیٹیڈ ود میری میکنگ، یہ ہمیں شروع سے ہی دیا جاتا ہے. یعنی کہ یہ ہمیں اٹ از ایٹ دا ویری آؤٹ سیٹ وی آر ٹولڈ دیٹ Eid is all about merry making. Eid is all about making dishes and serving and offering dishes, different dishes, sweet dishes. ٹھیک ہے، اور یہ ہمیں بہت شروع سے ہی یہ چیز بتائی جاتی ہے، لیکن اصل میں عید ایسے نہیں ہے. تو اگر عید ایسے نہیں ہے تو دین واٹ از دا فلاسفی آف عید؟ واٹ از سم تھنگ دیٹ از بیونڈ میری میکنگ؟ آگے دیکھتے ہیں کہ پوئٹ اس چیز کی اپنے جو آئیڈیا ہے، جو اس کا جو سینٹرل تھاٹ ہے، وہ کہاں پر ڈسپلے کر رہا ہے. My fellow knee benders raised offertory to cushion the prayer keeper, so expiate the neglect he suffered on the wooden bench. اب فرسٹ جو اسٹینزا تھا اس میں صرف عید کے بارے میں بتایا گیا کہ عید جو ہے اٹ از ناٹ اے ٹریڈیشنل ایونٹ آف سیلیبریشن. It is a thanksgiving prayer in which we promise our God to observe 4 or 5 obligatory prayers. And now, in the second stanza, the poet says that my fellow knee benders raised offertory. Offertory کہا جاتا ہے جو خیرات یا جو پیسے اکٹھے کیے جاتے ہیں نارملی ڈیورنگ اور آفٹر ریلیجیس سرمنیز. جیسے عید کا ہمارا مسلمس کا ایک گرینڈ سیلیبریشن ہوتی ہے، تو عید کے بعد جو ہے وہ پیسے اکٹھے کیے جاتے ہیں، اور یہ پیسے جو ہے وہ اکٹھے کرنے کا جو پہلا مقصد ہوتا ہے دیٹ از ٹو گیو ٹو دا امام صاحب، جو پریئر کیپرز ہیں. پریئر کیپر مسجد کے امام کو کہا جاتا ہے، اور وہ جو پیسہ اکٹھا کیا جاتا ہے عید والے دن، تو نارملی وہ سارا اماؤنٹ
یا اس کا ایک میجر پورشن جو ہوتا ہے وہ امام صاحب کو دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. امام صاحب continues religious services throughout the year, but they are neglected, and it is on the occasion of Eid they are compensated. ٹھیک ہے. ہمیں پتہ ہے ایک ہمارے سوسائٹی کے اندر یہ ایک پریکٹس ہے کہ ہمارے جو مسجد کے امام ہیں دے آر ایکچولی دا پریئر کیپرز. دے ڈیلیور سرمنز آن فرائیڈیز، لیکن ان کو جو ہے وہ نارملی نگلیکٹ کیا جاتا ہے یا ایک سکینٹی اماؤنٹ ان کو دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور عید جیسا کہ ایک گرینڈ فیسٹیول ہوتا ہے، ریلیجیس فیسٹیول ہوتا ہے، اور اس میں لوگ زیادہ سے زیادہ آفرٹری دیتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، تو لہٰذا ان کو عید والے دن زیادہ سے زیادہ کمپنسیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور پورا سال ان بیچاروں کو اس طرح سے کمپنسیٹ نہیں کیا جاتا جیسے ان کی سروسز ہیں، جو وہ سروسز ریلیجیس سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں ہیومینٹی کو. اب اس اسٹینزا کے اندر جو ہے وہ پوئٹ جو ہے وہ از انڈیکیٹنگ میزریبل پلائٹ آف امام مسجد who are given scanty amount of money to run household. ان بیچاروں کو اتنا پیسہ نہیں دیا جاتا کہ وہ ایک اچھے طریقے سے اپنا ہاؤس ہولڈ کو رن کر سکیں، بلکہ ایک سکینٹی میگر اماؤنٹ دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں پر in a way we can say the poet is referring to the miserable or plight or economic depravity of our religious persons, especially Imam Sahib. Then we move on to the third stanza, that is, outside the beggars buttonholed us, Eid could not anchor in their corduroy cheeks. How can these spindling shaves be blotted out from the face of the morning I had left behind my blotting paper the last day at school? The master said in holidays there was no danger of staining. I was convinced. اب تھرڈ اسٹینزا کے اندر پوئٹ مسجد کے باہر کا جو سینیریو ہے اس کو ریکال کر رہا ہے، اس کو امیجن کر رہا ہے کہ مسجد کے اندر سارے لوگ اکٹھے ہوئے اور انہوں نے اپنی جو عید پریئر ہے وہ آفر کی، اور اس کے بعد وہاں پر آفرٹری مسجد کے اندر جو ہے وہ پیسے اکٹھے کیے گئے، اور وہ پیسے اکٹھے کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس میں سے زیادہ اماؤنٹ جو ہے وہ امام مسجد کو دیا جائے، جسے تھرو آؤٹ دا ایئر اس طرح سے کمپنسیٹ نہیں کیا جاتا جس طرح سے وہ اپنی ریلیجیس سروسز پرووائڈ کرتے ہیں ہیومینٹی کو. اور وہاں پر ہمیں جو میزریبل پلائٹ ہے یا جو اکنامک جو پوزیشن ہے امام صاحب کی وہ بتائی جا رہی ہے. اب نیکسٹ اسٹینزا میں دا پوئٹ گوز آؤٹ سائڈ دا ماسک. اب مسجد کے باہر کا کیا سینیریو ہے، کیا سچویشن ہے. نارملی ہم دیکھتے ہیں کہ جمعہ والے دن زیادہ سے زیادہ بیگرز جو ہے وہ مسجدوں کے باہر کھڑے ہوتے ہیں اور وہ بیگنگ کر رہے ہوتے ہیں، اور عید والے دن سب سے زیادہ جو ہے وہ بیگرز مسجدوں کے باہر کھڑے ہوں گے اس امید کے ساتھ کہ لوگ زیادہ سے زیادہ پیسے انہیں دیں گے. تو اب یہاں پر بھی پوئٹ یہ بتا رہا ہے کہ آؤٹ سائڈ دا بیگرز بٹن ہولڈرس. بٹن ہولڈ زبردستی آپ کو چپٹ جانا، پکڑ لینا، ٹھیک ہے، اور آپ سے پیسوں کی ڈیمانڈ کرنا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر پوئٹ جو ہے ہی از ناٹ سینک اور ناٹ کرٹیکل آف بیگنگ، بلکہ وہ یہ کیونکہ نیکسٹ لائنز میں وہ کچھ ایسے اپنے جو فیلنگز ہیں وہ ایکسپریس کرنے کی کوشش کر رہا ہے جن سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ پوئٹ از ایکچولی سمپتھائزنگ وتھ بیگرز، وتھ
poverty stricken strata of the society. अब वो कैसे सिंपैथाइज कर रहा है, यहाँ पर देखें जब वो कहता है कि बट ईद कुड नॉट एंकर इन देयर कॉर्डोराई चीक्स. अब देखें कॉर्डोराई चीक्स, स्पिंडलिंग शेप्स, ये सारे के सारे जो इमेजेस यूज़ किए गए हैं ये बेगर्स या पुअर्स के लिए यूज़ किए गए हैं कि उनके जो खुरदरे कॉर्डोराई खुरदरे कॉर्स चीक्स हैं उनको भी होल्ड नहीं कर सकी ईद. यानी कि ईद इज़ अ फेस्टिवल दैट इज़ पैक्ड विद हैप्पीनेस. असल में तो ईद का मतलब ही खुशी है. तो अगर इतनी खुशी का एक दिन जो है उनके कॉर्स चीक्स को, उनकी जो चेहरों के ऊपर जो सैडनेस है उसको अगर ख़त्म नहीं कर पाया तो फिर वो ईद जो है वो फिर खुशी ना हुई. क्यों? क्योंकि ईद इज़ एक्चुअली happiness, and it is happiness for all, not just for rich people. The beggars are gathered outside the mosques. They must be provided equal opportunity to enjoy Eid celebration. This is the idea of the poet. Actually, he wants uh, to say that Eid is for all, as Eid is happiness, and the happiness is not just for rich people. Actually, poet wants to remove sadness from their faces, but he is unable to do so as he had left the blotting paper at school. अब ये जो blotting paper है, blotting paper actually एक ऐसा पेपर होता है जो इंक को एब्जॉर्ब कर लेता है, सॉक करता है. ठीक है, अगर आपसे इंक जो है वो कहीं पर बह गई है तो आप ब्लॉटिंग पेपर से उस इंक को ख़त्म करेंगे. तो यहाँ पर ये जो ब्लॉटिंग पेपर है ये उसकी डिज़ायर है. उसकी डिज़ायर क्या है? हिज डिज़ायर टू रिमूव सैडनेस फ्रॉम द फेसेस ऑफ पुअर पीपल, फ्रॉम द फेसेस ऑफ बेगर्स. कि कैसे वो इनके चेहरों की उदासी को ब्लॉट आउट करे उस ब्लॉटिंग पेपर के साथ. अब वो ये चाहता है. क्यों? क्योंकि वो देखता है कि ईद जो है वो एक सेलिब्रेशन है और उसमें हर कोई खुश है, लेकिन ये मस्जिदों के बाहर जो बैठे हुए बेगर्स हैं दे आर नॉट हैप्पी, दे आर सैड इन द ओकेजन ऑफ हैप्पीनेस. तो हाउ टू remove their sadness, how to make them happy. And this is the philosophy of Eid, that you are not just concerned with your own happiness, rather you must be concerned with the happiness of other people around you, because these people are linked with you, these people are part of society. तो ये जो इकोनॉमिक डिप्रेविटी है या ये जो डिस्क्रिमिनेशन है जो पुअर और रिच के दरमियान, इसको ख़त्म करना है. और ईद जो है वो एक बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है जिसमें हम ऐसे कर सकते हैं. ठीक है. अब खुद अल्लाह ताला की तरफ से भी एक हमारे ऊपर एक ऑब्लिगेशन होता है फितराना की सूरत में. अब वो फितराना जो दिया जाता है वो इसीलिए दिया जाता है कि आप रमज़ान के आखिर में जब खुशी मनाएं तो वो खुशी में वो लोग जो आपकी खुशियों का हिस्सा नहीं बन सकते तो एटलीस्ट आप उनको कंपनसेट करें इस तरह से फितराना दे के कि वो भी खुशियाँ मनाएं. अपनी जो भी यार्ड स्टिक्स हैं, जो भी लिमिटेशंस हैं उनमें रहते हुए, ठीक है, वो भी खुशियाँ मनाएं. लेकिन ये ना हो कि एक सोसाइटी का कुछ एक पार्ट जो है वो खुशी मनाए और दूसरी साइड पर कुछ ऐसे लोग हैं कि जो बिल्कुल भी उस तरह से खुशी नहीं मना सकते. क्यों? क्योंकि वो इकोनॉमिकली उस पोजीशन पर नहीं है. तो दिस इज़ द एक्चुअली द फिलॉसफी ऑफ ईद कि हमने कैसे अपने जो गरीब लोग हैं उनको अपनी खुशियों में शामिल करना है. This stanza also highlights the division of society on economic terms, poor and rich. ठीक है, as I have discussed it earlier. In the next stanza, but question hover like flies over my plate as we begin to eat.
My father said, "Watch that." I held the shining spoon to my mouth, looking for my face in it. नेक्स्ट टेंजा और लास्ट टेंजा के अंदर पोइट जो है वो ही इज़ एक्चुअली कंसर्न्ड with the happiness of poor people, with the happiness of beggars. वो कह रहा है कि यही क्वेश्चन था जो मक्खियों की तरह, जैसे मक्खियाँ हॉवर कर रही होती हैं मेरे खाने की प्लेट के ऊपर, इसी तरह से मेरे माइंड में यही क्वेश्चन हॉवर कर रहा है. ठीक है. अब वो क्वेश्चन क्या है कि कैसे, हाउ टू रिमूव सैडनेस फ्रॉम दोज फेसेस which are economically deprived in our society, which are poverty stricken strata. ठीक है. कैसे हम जो है इनको, इनकी सैडनेस को कैसे हमने रिमूव करना है, इन्हें कैसे हमने खुश बनाना है. ठीक है. और he realizes that this question is very difficult to be asked. क्यों? क्योंकि वो समझता है कि ये बहुत मुश्किल है. क्यों? क्योंकि ये जो सोसाइटी के अंदर जो डिवीज़न कर दी गई है, ये डिवीज़न इतनी आसानी से एलिमिनेट या वाइप आउट नहीं हो सकती. ठीक है. दैट्स व्हाई द पोएट थिंक्स दैट इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट टू रिमूव सैडनेस फ्रॉम दोज फेसेस. और यहाँ पर एक और चीज़ कि जो पोइट जो है ही इज़ सो मच एब्जॉर्ब्ड इन हिज थॉट, और ही इज़ ऑब्सेस्ड विद द थॉट ऑफ रिमूविंग sadness from these faces, and why it is difficult to remove, or why it is difficult to do so. So he is so obsessed with this thought कि at once his father just attempts to divert his attention from the beggars, and he says, watch that. अब हुआ यूँ कि जब बेटा जो है वो डाइनिंग टेबल पर बैठे हुए यही सोच रहा था, चलें वो देयर इज़ नो रेफरेंस ऑफ कि वो वर्मिचेली ही खा रहा था, सवैयाँ ही खा रहा था, लेकिन नॉर्मली ईद पर, मीठी ईद पर सवैयाँ ही खाई जाती हैं. तो वो जब सवैयाँ खाते वक्त उसके जहन जो था वो ऑब्सेस्ड था इस थॉट के साथ कि क्यों नहीं हम गरीबों को उनके चेहरों से उदासी ख़त्म कर सकते, क्यों नहीं हम उन्हें भी इस काबिल बना सकते कि वो भी हमारी तरह ईद की खुशियाँ एंजॉय करें. तो एकदम से उसका फादर ने उसको जो है वो आवाज़ दी और कहा, वॉच दैट. अब ये क्यों कहा गया? क्यों? क्योंकि वो चाहता है लेकिन उसकी सोसाइटी उसे ऐसा नहीं करने दे रही, और उस फ़ौरन उसके बाप ने उसकी जो अटेंशंस थी उसको डाइवर्ट कर दिया. और यहाँ पर वो कहता है कि आई हेल्ड द शाइनिंग स्पून टू माई माउथ लुकिंग फॉर माई फेस इन इट. और फिर उसने फ़ौरन उस स्पून को, और दैट इज़ शाइनिंग स्पून, उसको उसने रोक लिया और उसके अंदर उसने अपना चेहरा देखा. तो हेयर स्पून इज़ सिम्बॉलिक ऑफ फेस, कि वो उस स्पून के अंदर अपना चेहरा देखता है, उसे अपना चेहरा नज़र आ रहा होता है. ठीक है. जबकि वो उस स्पून के अंदर उन बेगर्स का भी चेहरा देखना चाह रहा होता है, और उन बेगर्स के जो उदासी वाले चेहरे थे उनको वो खुश देखना चाहता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता. तो हम कह सकते हैं कि इस पोएम के अंदर जो सेंट्रल आइडिया है, या जो उसकी जो अंडरलाइंग फ़िलॉसफी है ईद की, वो क्या है. ठीक है. दैट इज़ द philosophy of the poem is that Eid is not merely an occasion of merry making or wearing rich dresses, or preparing different dishes and offering different dishes to other people. Rather, there is something beyond that. And what is that? It is that we have
to bring those people to the level of that happiness where we are. اصل میں تو یہی ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ وہ جو پور اور جو نیڈی پیپل ہیں ان کے ساتھ سمپتھائز کرنا ہے اور انہیں اس پوزیشن پہ لے کے آنا ہے جہاں پر ہم ہیں. یعنی کہ جو خوشی کی سیلیبریشن ہم کیے جا رہے ہیں ہم نے ان لوگوں کو بھی لے کے آنا ہے اس تک. اینڈ دس از ایکچولی دا میسج وچ ہی وانٹس ٹو کنوے کہ عید جو ہے وہ صرف اپنی ہی خوشیوں میں مگن رہنے کا نام نہیں ہے بلکہ وی نیڈ ٹو لک اراؤنڈ اس. ہم نے اپنے گرد دیکھنا ہے اور ان لوگوں کو جو لوگ ہماری سوسائٹی کے اندر اکنامک ڈپریوٹی کی وجہ سے اپنے جو فائنینشیل پوزیشن ہے اس کی وجہ سے اس طرح سے اس خوشی کو نہیں منا سکتے ان کو ہم نے ان کے ساتھ سمپتھائز کرنا ہے اور ان کو ہم نے اپنی سیکریفائس کے ذریعے اپنی آفرٹری کے ذریعے ہم نے ان لوگوں کو بھی اپنی خوشیوں میں شریک کرنا ہے. تو دس از دا سینٹرل آئیڈیا آف دا پوئم. ٹھیک ہے, وچ ٹیلس دا سوشل اینڈ کلچرل اسپیکٹ آف آور سوسائٹی. ٹھیک ہے, تو بظاہر پوئم از ویری سمپل. Eid, the word Eid is very, common word, but it has deeper thought. And deeper thought is actually related to the economic discrimination prevalent in our society, where rich people, they are rich, they are able to enjoy happiness with full bloom, but on the other hand, poor people, they are not in a position to enjoy even Eid, which is not just meant for rich people, it is for all Muslims. So this was the central idea and the theme of the poem. I hope you understand. Thanks. Thank you so much.